Biniyayaan kita, biniyayaan kita, nagsusupayan sa iyang kabuotan. Inantabayan kita, kasurog ta siya sa dipisil na dalan. Sinusugo kita, sisimbaguntaan sa iyang pangapodan. Biniyayaan, inantabayan, sinusugo kang kagurangan. Sararo kita sa satong pagbaklay, anenderong albay gabos kita magrokya. Banwaan tang inampon sa patag bulod sin mga baybayon. Sa iyang simbahan halawing na panahon, sa kamot ni Jesus danayan paglaon.
Good morning. Please kneel for the novena prayer to the Sacred Heart of Jesus. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Opening prayer. Divine Jesus, you have said, ask and you shall receive, seek and you shall find, knock and it shall be opened unto you. Behold me kneeling at your feet, filled with a lively faith and confidence in the promises dictated by your Sacred Heart and pronounced by your adorable lips. I come to ask this favor. To whom can I turn if not to you, whose heart is the source of all graces and merits? Where should I seek if not in the treasure, which contains all the riches of your kindness and mercy? Where should I knock if not at the door, through which God gives himself to us, and through which we go to God? I have recourse to you, Heart of Jesus. In you I find consolation when afflicted, protection when persecuted, strength when burdened with trials, and light in doubt and darkness. Dear Jesus, I firmly believe that you can grant me the grace I implore, even though it should require a miracle. You have only to will it, and my prayer will be granted. I admit that I am most unworthy of your favors, but this is not a reason for me to be discouraged. You are the God of mercy, and you will not refuse a contrite heart. Cast upon me a look of mercy. I beg of you, and your kind heart will find in my miseries and weaknesses a reason for granting my prayer. O Sacred Heart, whatever may be your decision with regard to my request, I will never stop adoring, loving, praising, and serving you. My Jesus, be pleased to accept this, my act of perfect resignation, to the decrees of your adorable heart, which I sincerely desire may be fulfilled in by me and by all your creatures forever. Sacred Heart of Jesus, I know that there is but one thing impossible to you, to be without pity for those who are suffering or in distress. Look upon me, I beg of you, dear Jesus, and grant me the grace for which I humbly implore you, through the Immaculate Heart of your most sorrowful Mother. You have entrusted me to her as her child, and her prayers are all powerful with you. Amen. Most Sacred Heart of Jesus, have mercy on us. Immaculate Heart of Mary, Pray for us. act of consecration to the Most Sacred Heart of Jesus. Jesus, my Lord, to you I offer up and consecrate my heart. Take it, my Jesus, and make it worthy of your majesty. Banish from it all that is offensive to you. Fill it with the virtues that will make it pleasing, and all-consuming fire of your love within my cold heart. Have my heart hidden within yours, and near to your mother's heart. I wish to be yours forever, for well I know that in heaven or on earth there is nothing like you. Amen. Most Sacred Heart of Jesus, have mercy on us. Most Sacred Heart of Jesus, We trust in you. Most Sacred Heart of Jesus, Make our hearts like unto yours. prayer to the Sacred Heart of Jesus for family. O Lord, I pray that in my home, peace, quiet, and well-being may prevail under the shadow of your holy mantle. Bless and protect, O Lord, my endeavors, my enterprises, and all those who depend on me, and everything that I long for and desire. Banish my mind and my heart false ideas and evil sentiments. Infuse in me a love of my neighbor, and grant me the means to help him. Give me resignation and fortitude of spirit in time of adversity, so that I may rise above and contradictions of life. Guide and protect, O Lord, my own, who are exposed to the dangers and contingencies of the world. Do not forget, O my Jesus, our loved ones, with whom we were united in life, and whose departure from this earth caused us sorrow.
At the same time, console by the thought that because they remained faithful to you, you did not abandon them at the hour of death. Have pity on them, O Lord, and bring them to their eternal glory in heaven. Amen. Concluding prayer. Almighty and eternal God, look upon the heart of your beloved Son, and upon the praise and satisfaction which he offers you in the name of sinners, and to those who implore your mercy. In your great goodness, grant forgiveness in the name of Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you, and the Holy Spirit, forever and ever. Amen. Oratio Imperata. Pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, initaas mian sa mong mga puso, sa pagpapasalamat, huli kan mga ngalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman, sa pagtaumo kan sa mong mga pangangaipo, digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunungan, na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, dai kami naging marhay na praataman kan sa imong linalang, dai minasabutan asin nautob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban, an kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan na mamatian mina, an padusang balik kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban, huli kaini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami an sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog, kan kapwang nangangaipo. Huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibigay mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibigay mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibigay mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibigay mo kami. sa ngaran kan Ama, kan Aki, kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw tat. Ngunyan, Biyernes, ikadisiting simana sa ordinaryong panahon. Ngunyan, isabay taman niya ito ang ining mga intensyonis sa misang ini, mga pasasalamat. Happy 27th Sacerdotal Anniversary, Father Neil Jose Aranas, dulot kan St. Jude family. Belated birthday of Amabel Perea, dulot ni Sonia Perea. Pasasalamat dulot ni Helen Miralles and family, and for gift of life and birthday blessing of Mary Agnes Rodriguez, offered by St. Jude family. Special man ng mga kahagadan, for guidance, strength, and peace throughout the journey, dulot ni Shane Nisberly Sermona, for her studies, dulot ni Ariane B. Catolico, for guidance of the Holy Spirit during exams of John Carl, dulot kan Sanchez family, special man na kahagadan ni Jusel Asaytono and family, for good spiritual, physical health and safety of my family, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family, for board exam, dulot ni Ronald Turalio, Siriman, special na kahagadan
ni Judy Rimalinli to successfully pass the Criminology Board Exam 2025 of John Lloyd Horca, Dulot kan Horca family, for Maria Jessica T. Perez, Dulot kan Perez family, for guidance of the Holy Spirit during the board exam, Dulot ni John Oliver E. Sinto, special man nakahagadan, kan Baysa Grangil, asin ni Mary Joy Arales. Siringman sa mga kapahingaluan kan mga minasunod na kalag, sa kalag ni Susan Dulot Kantang family, Rosa F&S Velasco, Catherine Dulot ni Rosie B. Asapardo Cantara and family, All Souls Dulot ni kan Alcira and Amor family, Randy Dulot kan Sarong Anonymous, Froilan Dulot ni Rosie B. Asapardo Cantara and family, Anita Sanchez, Dulot ni Anita Ting and family, sa kalag ni Josefina asin Fidencio, Dulot ni Rene and Royce, All Souls asin kalag ni Eugenia, Dulot ni Helen Miralles and family, Leonora, Dulot ni Bim Lovinia, Pedro and Maria, Dulot ni Mayet Andes and family, Margie, Dulot kan Ricacho family, Evangeline Barben, Dulot ni Renato Baldo and family. Matindog na po ang gabos as sinawito niya to ang awit sa pagpuon. Sangaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. pinupunan ta ang bulan nin Agosto sa pagpapasalamat sa mahal na Diyos. An inot na aldaw kan Agosto, piyesta ni San Alfonso Maria de Ligorio, sarong obispo asin doktor kan simbahan, kagmukna kan mga redentorista. Kasabay kan sa tong mga intensyon ngunya na aldaw, ipamibitaan sa tuyang namumutan na kura paroko asin rektor si Father Neil Aranas na inordinan bilang padi 27 years ago. Punantaan sa tong selebrasyon sa pag-ako kan sa tong mga kasalan. Ika na sinugo sa pagpaumay kan mga nagsusulsul, kagurangnan maherak ka. Kagurangnan maherak ka. Ika na nagdigdi sa pag-apod kan mga parakasala, Kristo maherak ka. Kristo maherak ka. Ika na nagtutukaw sa tuo kan Ama sa pagsurog sa mo, kagurangnan maherak ka. Kagurangnan maherak ka. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. O Diyos, nadanay na nagmumukna sa imong simbahan nin mga bagong paarog nin kabanalan, warasan sa mo na magdayupot na gayo sa mga inagihan ni San Alfonso Maria, obispo, sa kahigusan para sa mga kalag, tanganing magkamit kami kan sa iyang mga balaog sa kalangitan. Huli kay Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kantataramon. Inot na babasahon. Ginuno sa libro ni Levitico. Nagtaram ang kagurangnan kay Moises.
Iyo ini ang mga piyesta nin kagurangnan na sa indong ipagrurukyaw sa talaan na panahon. Sa paagi nin banal na pagtiripon. Sa ikakag-apat na aldaw kan enot na bulan, pagkabanggi, iyo ang Pasko nin kagurangnan. Asin sa ikaglimang aldaw kan bulan na iyan, iyo ang pintakasi kan tinapay na daing libadura. Sa laog nin 7 aldaw, magkakakan kamo nin tinapay na daing libadura. Sa enot kan mga aldaw na iyan, magkakaigwa kamo nin banal na pagtiripon, asin da ikamo magibunin anuman nagibong magabat. Sa 7 aldaw, madulot kamo sa kagurangnan nin tinutong na atang. Sa ika-7 aldaw, magkaigwan naman nin banal na pagtiripon, asin da magibunin anuman na magabat na gibong. Ang kagurangnan nagtarampa ki Moises, taraman mo ang mga aki ni Israel, asin sabihan mo, kung makalaog na kamo sa daga na itatao ko sa indo, asin mag-ani kamo kan sa indong trigo, dadarahon nindo sa padi ang sarong bungkos kaiyan, bilang tinagba kan mga enot na bunga nin sa indong inani. Ini iwawagwag niya sa atubang nin kagurangnan, tanganing kamo magin maninigo sa kagurangnan. Gigibuhon ini kan tadi sa masunod na aldaw pagkatapos kan Sabat. Puon sa aldaw pagkatapos kan Sabat, aldaw na idinulot nindo ang bugkos nin trigo, mabilang kamo nin 7 simana, asin sa aldaw pagkatapos kan ika-7 Sabat, an ika-50 aldaw, madulot kamo nin baagong dulot sa kagurangnan. An ika-10 aldaw kan ika-7 bulan, iyo an aldaw nin pagtubos. Magkaigwa kamo nin banal na pagtiripon, magpasakit sa sadiri, asin magdulot kamo nin tinutong na atang sa kagurangnan. Sa ika-5 aldaw kan ika-7 bulan na ini, iyo ini ang piyesta nin mga harong-harong sa kagurangnan, o piyesta nin mga tabernakulo, na 7 aldaw kalawig. Sa enot na aldaw, magkaigwanin banal na pagtiripon, asin dae maggibunin mga magabat na gigibuhon. 7 aldaw na madulot kamo nin tinutong na atang sa kagurangnan, asin sa ika-8 aldaw, magkaigwa naman kamo nin banal na pagtiripon, asin dae maggibunin anuman na magabat na gibo, huli ito banal ang aldaw na iyan. Iyo ini ang mga piyesta nin kagurangnan, na ipinagtipintakasin nindo, huli sa banal na mga pagtiripon, saka pagtaon nindulot sa kagurangnan, mga atang na tinutong, mga dulot na tinanom, asin mga dulot na inumon, siring sa ipinagbuot sa balang aldaw. Tataramang kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Maugmang mag-awit sa Diyos na nagtabang sa to. Maugmang mag-awit sa Diyos na nagtabang sa to. Mag-awit kamo asin patanugon ang gitara, ang magayagayang arpa patin ang lira. Patanugon ang trompeta sa aldaw nin kaugmahan, kun gimata ang bulan asin sa kabilugan kaiyan. Maugmang mag-awit sa Diyos na nagtabang sa to. Huli takabutan iyan sa Israel, pagbuot kan Diyos ni Jacob, sarong pagbuot na itinao kay Jose, kan luminuwas sa daga nin Ehipto. Maugmang mag-awit sa Diyos na nagtabang sa to. Dai kamo magkaigwanin ibang Diyos sa tahaw nindo, dai man kamo magsamba sa dayuhan na Diyos. Ako iyo ang kagurangnan na sa imong Diyos, na nagkoa sa imo, hali sa Ehipto. Maugmang mag-awit sa Diyos na nagtabang sa to. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo.
An kagurangnan mapas sa Indo, asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagduman sa saiyang sadiring banwaan asin nagtukdo sa sinagoga. An mga tao nagngalas asin nagsabi, "Sain ka ini nakua ang siring nakadunungan asin mga milagro? Bakong aki ini kaidtong panday? Asinan sa iyang ina, bako daw na idtong inaapod Maria? Bakong mga tugang niyang lalaki sinda Santiago, Jose, Simon, Judas? Asinan sa iyang mga tugang na babae, bako daw na nagiirok digdi sa kaibahan niya to? Kunsiring, sa inya kinukua inigabos. Ininagin kakundian para sa inda, kaya sinabihan sinda ni Jesus, sa iyang sadiring daga, asin sadiring harong, dai inaako an propeta. Dai siya duman nagibon nin dakul na milagro, huli takulang an sa indang pagtubod. Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Primerong Biyernes kan bulan na Agosto. An puso ni Jesus, dakulon an inagihan na kulog asin pagsakit. Sinayumahan si Jesus nin mga tao. He experienced rejection in His life on earth. Sa Ebanghelyong binasa tangon yan, sinayumahan si Jesus kan sadiri niyang tao, sadiring banwaan, pinagdudahan an sa iyang pagkadiyos because of familiarity. Bakong iyo iyan so tagadigdi sa to, bakong kaibatayan, nahiling ta siyang nagdakula, midbidta an pamilya kaiyan. Sa inhali an sa iyang mga tinutukdo an kadunungan niya. And because people doubted, He was not able to make a lot of wonders, a lot of miracles in the midst of His own people. Ining santo po na sa tuyang pigsiselebrar ngunyan, uminagi man sa mga pagsayuma, rejections. Dahil ang santong ini, kuta na matibay ng abogado, alagad binayaan niya ini, asin nagpadi. Because of this decision, a lot of people judged him, rejected him, lost their trust in him. Si Saint Alphonsus Mary de Liguori, inaapod po na santo para sa mga ordinaryong tao, saint for the ordinary people. Dahil igwas siyang pagmakulog sa mga dukha, mga simple, mga maluya. Namundag po si San Alfonso 1696 sa Italy. Naging matibay na abogado, na midbid, na dain nadadaog sa anuman na kaso. He was a young and prolific lawyer and never lost a case. Pero sarong aldaw, nadaog po siya. Igwang sarong kaso na pinagpagalan niya, trinabaho niya, sigurado siyang igagana niya ini. Pero nahiling niya, duman pa sana po sa trial, nagaro may korupsyon na nangyayari sa sistema sa laugkan korte, asin namatian niyang dai siya manggagana. And on the day of the verdict, tamaan sa iyang inisip, nadaog siya sa kaso. Ipinagkulog ini kan buot ni Alfonso, pero urog kaiyan, nasabutan niya na mayong halaga an sa iyang mga kapangganahan, worldly successes, digdi po nabirik an sa iyang buhay. This was for him a turning point in his life.
Pagkatapos kaini malaog po siya sa pagpadi. He was a diocesan priest. And later on, imumukna niya ang inaapudtang Redemptorist Fathers and Brothers. More formally, ang ngaran ninda, Congregation of the Most Holy Redeemer. Tanda pa po siguro nindo si Father Titer, na dati pigkukumpisalan, digdi sa gugon. The priests in his company are called the Redemptorists. Fiesta po ngunyan dyan sa gugon. Fiesta kan gabus na mga Redentorista sa bilog na kinakban sa aldaw na ini. Sarong grupo nin mga padi na ang primerong katungdan atamanon ang mga dukha. Why the poor? Dahil nahiling po ni San Alfonso duman sa Italia na ang mga yaon sa siyudad may access sa mga sakramento, they can come to Mass, they can find a priest anytime. Pero na-observe niya na ang mga dukha daing access sa sacraments, bihirang makahiling nin mga padi. He wanted to change this. He wanted to bring the sacraments and the Word of God to the poor, to the countryside. Ini po ang primerong rason kung ngata po namukna ang mga Redentorista. Ang grupong ini, mga misyonero na nagduduman sa mga dainaaabot kan mga padi. Sagkungon yan, ginigibo po ninda ini. Thanks be to God to the presence of the Redemptorists in our diocese. Ini po ang presence ninda sa bilog na rehiyon. They are able to visit the provinces of Sorsogon, of Catanduanes, and many places here in our province na dainaman kayang abuton kan mga diocesan na padi. Yan ang trabaho ninda. Abuton ang mga dainaaabot. Ipamati ang mahal na Diyos, ang presensya niya, duman sa mga komunidad na tuyuhon, daing access sa tinampo, to bring God's message to them. Sarong sakramento po na naging urog kahalaga para kay Padre Alfonso, iyuan kumpisal. The Redemptorists are known as confessors because their founder was a confessor. Midbid po siya kan mga tawo na mabuot magpakumpisal. Kaya ang mga tawo, magian ang buot, hinahanap siya, tagusto sa iya makumpisal. Sabi kan mga istorya, ang sisay man na magkumpisal ki Padre Alfonso, namamatian ang pagkahirak kan Diyos, tuninong na minaluwas sa kumpisalan. He loved the sacrament of confession. Asin, ang pauro-otro pong pagirumdum sa mga tao ni Padre Alfonso, iyon na magpangadji. Sabi niya, mayaman ka man o dukha, makusog ka man o maluya, ano man ang kamugtakan mo sa buhay, pirming magpangadji. Sabi ni Padre Alfonso, ang tawong nagpapangadji, maliligtas. Mga tugang sa kapiestahan po ni San Alfonso Maria, pinapagirumduman kita na inot, daipaglingawan ang mga dukha. Do not forget the poor. Ikadua, na daing matakot magrani sa mahal na Diyos sa paghagad kan sa iyang kapatawadan. Asin ikatulo, na dai kita magpundo sa pagpangadji. Ini po ang dalan na linakawan ni San Alfonso Maria, ini man ang dalan pasiring sa puso ni Jesus. Alphonsus, his heart was very close to the heart of Jesus. As we give honor today to the most sacred heart, let us draw closer to the example of Alphonsus. Siya na naging harani sa dukha, ang mga dukha na harani sa puso ni Jesus. In
Magpamibi kamo mga tugang tanganing ining sa tuyang atang, magkanigong akoon kan Dios amang makakamhan. Akoon man lugod kang kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, kahiraking palaadaan sa mong mga puso, kan langit nun nakalayo kan espiritu, na winaras mo kisan Alfonso Maria, na siya magselebrar kaining mga misteryo, asin huli man sa nakaini, magdulot sa imo kan sa iyang sadiri bilang banal na sakripisyo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. iitaas ang mga puso, Initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Huli ta sa fiesta ni San Alfonso Maria de Ligorio, pinapaugma mong gayoan sa imong simbahan, na pinapakusog kan panalmingan nin makidiyos na pagkabuhay, hinuhulitan kan tataramon na hinaharubay, asin inaantabayan kan sa iyang pakiulay na uyon sa imo. Kaya kaiba kan kadakul-dakul na angheles asin santos, nagaawit kami sa imo kan imno nin kaumawan, daing tapos na nagsasabi, Banal, banal, banal ang kagurangnan. Diyos nin mga hukbo, ang langit asin daga panukan sa imong kamurawayan, usana sa kaitasan. Paladan ang minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, usana sa kaitasan. Kagurangnan, ika ng gad-an banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuasya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, taini ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, taini ang kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini paggibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamarita niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag sagkod na ika magdatong. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asing pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asing kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat, ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong Papa, si Leon, an sa mong Obispo, si Joel, asin ang gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Kaiba an sa muyang mga pading redentorista na naglingkod sa muya sa diocese, asin ang gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Dios, ina nin danay na pagtabang. Kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo,
kan banal na apostoles, urog na si San Judas Tadeo, si San Alfonso Maria de Ligorio, gabos na redentoristang santo asin martir, asinan gabos na santos na kaidtupa, nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, magumaw asin magpamuraway sa imo sining man, huli sa aki mong si Heso Kristo. Huli sa iya, asin kaiban niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Pamibi unta, an pamibi ni Jesus. Ama niya mo, Niya mo nayaon sa sa langit, langit. pabanalon ang ngaran mo. Magdatong ang kahadian mo. Mangyari ang buot mo sa daganin siring sa langit. Ang sa mong kakanon sa aral daw, itaw mo sa muyang unyan. Asin patawadon mo kami sa mong makasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang managkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabus na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo, an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Huli ta sa imo ang kahadian, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahunan. Heso Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na kami mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. magpatinaraohan po kita nin katuninongan. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami nin katuninungan. Mga tugang, uya si Heso Kristo, ranga nin mga dukha. Siya ang kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako ako maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asin ang sakong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen.
pamibi kita. O Diyos, na nagmukna ki San Alfonso Maria, na maimbod na namamahala asin parahulit kan urog kadakulang misteryo, warasan naan sa imong mga parasunod, danay na mag-ako kaini, asin pakaako, daing tapos na mag-umaw sa imo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. sa tabang kan mga pamibi ni San Alfonso Maria, bendisyonan po kamo kan mamumuto na Diyos, an Ama, asinan Aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na an misa, lakaw, paglingkudan an mga dukha. Salamat sa Diyos. Oh